Vega no. Vega no. verdad. Bueno, son las 2 menos algo. Mentira, que son las 8 de la mañana todavía. Sí, ¿Qué coño lo vas a ver con tu pase? ya es verdad. Bueno, da igual, son las 2. Y vamos a ir a comprar las cosas para la comida. Yo voy a comprar picadillo vegetal. Me vengo arriba. ¡Me vengo arriba! Sí, sí, lo voy a comprar, ¿eh? ¿Cómo se comen las cortinas? Un cordero de lechuga, tío. Y ala. Así que a comprar, Tony. Muy bien. Qué guapa eres. Está chula. Dinosaurio. ¿Te sigue picando? Claro, por el que sale el pelito. 2 kilos vamos a hacer. Es verdad que tengo yo ahí 1 kilo. A kilo por litro. Yo lo veo. De kilo por litro lo veo. ¿Qué te has pensado? 500 gramos. Para mí no. A mí me... ¿Lo vas a echar directamente ahí o me vas a separar no, los la más? sartén Después. aparte. Vale, vale. 2 kilos de macarrones, que no creo que siempre los 2 kilos. ¿Habéis montado un ordenador en mi casa? Yo no he sido. Eso es que ya os vais a quedar. Os vais a quedar, ya os estáis instalando. Estábamos comiendo los macarrones de la mierda. No es de la mierda, tío. Que así no se duerme, tío. Estaba durmiendo así. Estaba dormido así. Estaba con la cabeza levantada. Así. Mi cubata bien cargado, esta fiesta va a ser. Joder, la fiesta nunca ha sido lo mío, pero lo admitirás mi pedo, borracho como Con la cabeza en la presa, Que estoy muy loco. Que estoy muy loco. ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Llamar a una ambulancia? Funciona mal, tío. Hay que devolverlo. ¿Qué pasa? ¿Qué está pasando? No, vale, la puerta es una mierda, tío. Se queda atascada, tío. O sea, se queda atascada, tío. ¿Ves? La segunda opción le iba a dar igual. Igual hasta le ayuda a dormir, ¿sabes? Bueno, deja de susto. Qué calor da eso, ¿no? No podrás ni respirar, chaval. No puedo, estoy muy... Hoy no ha dado tiempo a grabar los ronquidos. Bueno, esto ya está más limpio, como te has llevado el burrito. Que ya ha venido la comida, coño. Vaya, jauría. No te vuelvas a dormir, que hay que comer. Mhm. No, que te levantes. No, joder, venga. Una. Dos. ¿Te has vuelto a dormir? Bueno, ya es martes, bueno, prácticamente miércoles porque son la 1:11 y Tous realmente aún no se ha ido de aquí.
Todo sigue aquí. ¿Y la Coca-Cola? Que te vayas. No, no hace falta. El conejo te vigila por mí. Y eso. Ya ha pasado 2 días del fin de semana y seguimos aquí editando. Y viendo vídeos del fin de semana. Y dándole caña a la puta edición. Pero ya está. De aquí en adelante ya no hacemos vídeos a 3 cámaras junto con Dios de Twitter. La cámara de Dios de Twitter es la mierda. Es fatal. A ver, se ve bien, pero se oye un poco... Tío, ¿qué le pasa a esa risa? En serio, hay cosas muy raras en este vídeo, en realidad. En el Daily de Toast... O sea, ese día hubieron cosas muy raras. Los ronquidos de Dios de Twitter. Y esa risa...